Mantong dalam hitungan sifat ma'ani, yaitu sifat hayah. Sedangkan sifat hayah nyang hana lepas salah saboh daripada sifat ma'ani, na sisi-sisi perbedaan dengan sifat ma'ani nyang laén. Di antaranya adalah perbedaan sifat ma'ani nyang satu jih, yaitu hayah, dengan sifat ma'ani nyang laén, kudrah, iradah, ilmu, sama', basar, kalam, yaitu hayah la tata'allaqu bi syai'in. Hayah itu adalah hana takluk dengan sesuatu. Tentu adalah kudrah, iradah, ilmu, sama', basar, kalam itu na takluk. Pengertian takluk adalah, óh ka lheueh sifeuet nyan na bak zat, maka lé sifeuet nyan dijih harôh na meuikat ngon peulaén. Maknanya, teuga ka na bak Allah, kemudian karena sifeuet teuga ka na bak Allah Taala, peue atra nyang ka nampak dengan sifeuet teuga nyang na bak Tuhan. Iradah na bak Allah Taala, lalu karena Allah punya sifat program, peue atra nyang neupeugét perencanaan. Ilmu nyang na bak Allah Taala, peue atra nyang neumaklumi. Kemudian sama', basar nyang na bak Allah, peue atra nyang neukalon dan peue atra nyang neudeungoe. Juga kalam nyang na bak Allah Taala, isi kalam Tuhan peue-peue tunyok. Sedangkan hayah nyang na bak alam, bak Allah Taala, anté lé hayah nyang na bak alam, bak Allah Taala, peue atra na ujong, sapeue pih. Artinya adalah hayah subut sifat pada Allah habéh urusan. Tapi sifat kudrah bak Allah Taala, subut iradah, ilmu, sama', basar, kalam, dia itu adalah na peulaén. Apakah teuga mantong Allah Taala hana buet? Atau program mantong Allah Taala hana sapeue na neupeugét peue atra nyang, atau kira-kira neuteupeue mantong lé Tuhan hana teupeue toh-toh nyang teupeue? Itu hana mungkin. Inilah nyang makna jih, yaitu sifat ma'ani, kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, keutujoh-tujoh jih yusamma sifatan ma'nawi, makna ma'ani. Tetapi dalam jumlah tujoh tersebut sifat ma'ani, nyang satu jih nama ban tujoh ma'ani, tetapi enam daripada sifat ma'ani itu na adalah takluk, sedangkan satu daripada sifat ma'ani adalah hana takluk. Nah, itulah makna jih hayah la tata'allaqu bi syai'in. Kemudian al-hayatu sifatun. Hayah itu merupakan saboh sifat adalah tusahhihu liman qamat bihil ayat tasifa bil idrak. Sifat hayah adalah saboh sifat yang sifat tersebut adalah baru memang item jih na. Sifat tersebut untuk subut jih kena, supaya adalah bagi manusia, bagi sidroe-droe ureuëng, ngon ureuëng tersebut adalah supaya nyak na sifat idrak. Artinya makna idrak, husulus surati syai'i fi dhihni. Makna idrakun, yaitu tergambar sesuatu di dalam ingatan, dalam perasaan. Gambar sesuatu dalam perasaan itu adalah itu diberi nama dengan idrakun. Sedangkan adalah untuk nampak sesuatu dalam pandangan itu geuboh nan basarun, yaitu ngieng itu basar, idrak itu hasil daripada basar. Tangieng saboh barang, anté meulikot, anté taingat, tatukri gambaran barang nyang tangieng. Nyan ngieng adalah itu, sedangkan idrak adalah hasil daripada ngieng. Kalau demikian makna jih adalah laén ngieng, laén idrak, ngieng nyak leumah benda. Idrak hasil daripada lheueh tangieng kiban leumah benda. Dengan singkat kata laén, ngieng adalah urusan mata. Idrak adalah meuteumé barang nyang ka lheueh lé mata kiban keusimpulan lam até teuh. Kalau demikian adalah nyang jiteumé lé idrakun. Nyang jiteumé lé idrakun adalah hasil daripada basarun. Hasil daripada basarun adalah nyang iteumé kiban teuh lé nyan, meunyoe keubeutulan barang nyang tabasar nyan adalah benda jih nyang na kaifiat. Hasil daripada basarun meunyoe benda nyan adalah nyang na jihat. Hasil daripada basarun kalau benda nyan adalah na makan. Saboh barang nyang na teumpat ban tangieng pat ipulen, teutapet ipulen ngon meuseujid u tunong iduek. Kemudian adalah saboh barang nyang teuh tangieng lé geutanyoe na model bulat, panyang, ubeuet, rayeuk, ateueh teutapet leumah benda nyan ubeuet. Sedangkan adalah Allah Subhanahu wa Taala. Ban bandum nyan hana nangko. Hana kaifiat bak Allah, hana kira-kira jihat bak Allah, hana makan bak Allah. Makna makan nyoe kon makan bahasa nyoe nangko. Keu hana pajoh bu nangko. Pakri cit hana Allah hana teumpat, Allah hana model, Allah hana kira-kira jih nyang menyangkut dengan arah. Mengingat Allah Taala hana arah, mengingat zat Allah Taala hana teumpat, mengingat zat Allah Taala hana model, óh jitangieng zat Allah, óh meungieng zat Allah lé ureuëng mukmin singoh lam syeuruga. Geungieng zat Allah Taala. Watée geungieng zat Allah Taala, apakah zat Allah Taala nyang ka lheueh geungieng nyan ék geuidrak nyoe ban Tuhan? Ék han. Pakon keu jeuet hana geuidrak Allah Taala watée lheueh neugeungieng nangko? Karena adalah idrak itu hasil daripada sesuatu nyang na kaifiat, nyang na arah, dan nyang na kira-kira jih, nyang jihat. Sedangkan Allah hana atra nyan, ngieng na tetapi meukri han, karena hana kaifiat. Ngieng na kira-kira meupat that han, pakon? Karena hana jihat. Ngieng na kemudian adalah hana meukri, jihat teuh, hana. Meunyoe meunan, dua macam tersebut hanjeuet tapeugét talazum. Meunyoe ka ngieng musti adalah meukri. Meunyoe ka ngieng musti meupat. Nyoe meunan, nyoe. Meunyoe benda nyang tangieng nyan na teumpat, na model, na arah. Tapi meunyoe barang nyang tangieng nyan hana model, hana teumpat, hana arah, tangieng ubé tangieng, tetapi meugambar han nangko. Na phon nangko, ya? Sehingga adalah Rasulullah meurumpok ngon Allah Taala. Rasulullah kemudian juga neupeugah bak geutanyoe, geutanyoe akan takalon mandum Allah Taala singoh lam syeuruga, bék teugambar meunyoe taeu Tuhan meukri, meunyoe taeu Tuhan meupat, meunyoe taeu Tuhan meuarah, meunyoe taeu Tuhan kira-kira meujihat. Hana tanyong mandum sama sekali. Apabila han nyan sama sekali, sama dengan kalon na meunan model hana meukri. Kalon na idrak hana. Nyang neutham lé Allah Taala dan neupeugah hana dalam Quran, hana neupeugah hana ka kalon lôn. Tapi nyang na neupeugah hana ka teumé lôn adak na ka eu. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhul absaru. Ngieng na idrak han. Tetapi adalah lôn, lôn deuh lôn kalon barang nyang na, dan barang nyang na nyan ék lôn hayati lé lôn lé Allah Taala. Meunyoe nan, ngieng Allah lam syeuruga singoh na, na. Bagi ureuëng mukmin. Kemudian tageungieng adalah pakriban, ék tapike uroe nyoe tangieng Allah, bah tangieng Allah. Kemudian teuk hana lé tangieng ataupun hana lé neupeuleumah droe, nyoe ban nyang lôn ngieng bunoe na, han. Bak watée tangieng nyan hana kaifiat, lalu kemudian maka han ék taidrak, anteh lheueh memang hana lé mata takeunan. Kon dalam artian bak tangieng na model, tetapi hana tuoh lé, nyan kon ko. Nyang keuneuk peugah kon han ék taidrak, kon han ék tagambar kiban kaifiat Tuhan. Pakri cit hana ék tagambar kaifiat, artinya kaifiat bak Allah hana. Nyoe beda nangko. Meunyoe han ék taingat lheueh taeu, taeu na, tatuoh han lé nangko. Tetapi di jih bak watée taeu na model droe jih. Ka lheueh neueu barang nyan, ka lheueh neueu. Kiban model, hana teuingat lôn lé. Model na, na. Meunyoe nan, meunan Allah Taala, hanjeuet. Karena meunyoe meunan adalah hana ék taingat lé model Tuhan lheueh taeu sama dengan Allah na model, hanjeuet. Pakri cit model hana bak Allah nangko. Berhubung karena model hana bak Allah Taala, sama dengan lanjutan daripada basar dia adraka. Karena basar adalah buka mata, sedangkan idrakun adalah ma wara'ar ru'yah. Idrak ma wara'al ru'yah, makna wara'al ru'yah, bleuet mata itu ra'a. Hase teumé lé mata itu adraka. Nah, jadi meunyoe meunan, hayah tersebut adalah juga la tata'allaqu bisyai'in, Allah dalam posisi dalam droe nyan na udeb, tetapi udeb nyang na bak Allah Taala hana taklok dengan sesuatu. Tamé teuh bak geutanyoe, teuga na, tapi na buet. Deungoe na, na benda. Kalon na, na barang. Beukah na, na putra, dan seterusnya. Program na, na putra dan rencana singoh. Udeb na, peue atra na singoh, Teungku? Meuna udeb singoh lom peubuet buet, peubuet buet ka ngon udeb, Teungku. Peubuet buet ngon teuga, Teungku. Sangkira peubuet buet ngon udeb, ureuëng nyang gohlom meuninggai mandum na buet, tapi meusidroe hana memang, Teungku. Udeb na, teuk buet hana. Meunyoe nan, udeb adalah syarat barô ék peubuet buet. Meunyoe nan adalah hayah lagée-lagée ya. Lagée-lagée seakan-akan. Hayah nyoe syarat untuk na teuga beu udeb. Syarat untuk na program beu udeb. Seterusnya syarat untuk na kalam beu udeb. Ha, meunyoe meunan, ha, inilah makna nyang neupeugah lé Teungku, "Al-hayatu la tata'allaqu bi syai'in." Ha, sudah. Kemudian sifeuet nyan peue atra? Sifeuet hayah nyan adalah saboh sifeuet tusahhihu liman qamat bihi ayyattasifa bil idrak. Artinya, ureuëng barô na tahar idrak, meunyoe hana udeb, hana mungken. Hana mungken. Sedangkan Allah Taala itu adalah dumpeue neuteupeue, dumpeue neukalon, dumpeue neuikuti. Meunyoe meunan, dumpeue neuteupeue lé Allah Taala, dan barang nyang neuteupeue nyan hana gadôh di dalam ilmu Allah Taala. Ék mungken Allah hana hayah? Sagai han item. Sagai han item. Meunyoe ka tamaklumi lé geutanyoe adalah Allah Taala ya'lamu peue atra-peue atra nyang na neuteupeue lé Tuhan, peue atra nyang na ék neupeugét lé Tuhan, sama dengan peugét bak ureuëng hana sifeuet udeb, hana mungken. Keumalon bak droe ureuëng nyang na keumalon tapi hana sifeuet udeb, hana mungken. Meunyoe meunan adalah mengingat kira-kira sifeuet hayah nyoe merupakan musti, pakon keu jeuet musti meunyoe bak ureuëng nyan na sifat idrak, maka syarat jih beu udeb. Nyak sah takheun na sifeuet keumalon, nyak sah tapeue barang geutukri kiban nyang geukalon, nyak sah takheun na deungoe, nyak sah takheun peue atra nyang geudeungoe, syarat adalah beuhayah. Ha. Inilah makna jih, tusahhihu hingga akhir. Meunyoe meunan wa makna kauniha la tata'allaqu bi syai'in, peue teuma? Sedangkan ana makna nyoe, makna nyang ka lheueh na silapeh, peue makna? Makna la tata'allaqu bi syai'in, pengertian sifeuet hayah hana meuikat ngon sapeue pih, hana takluk. Artinya hana ilakée, antai lheueh jidong sifeuet bak zat, hana ilakée amran zaidan. Tetapi adalah meunyoe kudrah, iradah, ilmu, sama, basar, kalam, subut sifeuet nyoe bak zat, ilakée di jih amran zaidan ala qiyamihi bidzat. Meunyoe kudrah ka na bak jih, peue atra nyang neupeugét. Itu adalah zaidan ala qiyam. Meunyoe sama ka na bak zat nyan, peue atra nyang deungoe. Meunyoe ilmu nyang ka na bak zat nyan, peue atra nyang teupeue. Itulah ituntut di jih amran zaidan. Sedangkan adalah hayah hana takluk. Peue makna hana takluk? Yaitu kaunuha la tata'allaqu bi syai'in, annaha la yaqtadi amran zaidan alal qiyami bi mahalliha. Dia adalah sesudah sifeuet hayah nyang subut pasti bagi Allah, maka dengan sendirinya barang tersebut ka iduek bak Allah Taala, yaitu sifeuet hayah, tetapi di jih peue makna hana amran zaidan, beuna peue laén alal qiyam bi mahalliha. Sifeuet hayah ka na bak zat, peue atra nyang ujong deungon kareuna ngon hayah, keumalon ngon udeb kon. Deungoe ngon udeb kon. Lalu kemudian meututoe ngon udeb kon. Lalu ék peubuet ngon udeb kon. Kemudian na peugét program ngon udeb kon. Pakri cit peugét program ngon iradah. Peubuet deungon kudrah, teupeue deungon iéleumé, deungoe keumalon deungon mata ngon geulinyueng, peugah haba ngon lidah. Meunyoe nan nyoe tanyoe mandum berhasil jih. Ha, mana meunyoe deungon nyoe berhasil, ngon hayah peue berhasil. Sama dengan di jih ngon hayah na teupeue cit. Peue cit jih leungkap. Meunyoe keumeuk deungoe, beu ureuëng udeb. Meunyoe keumeuk keumalon, syarat ureuëng kalon beu udeb. Seterusnya, meunyoe keuneuk bicara adalah syarat udeb. Meunyoe meunan, adalah hayah merupakan syarat untuk kira-kira sifeuet jih, sedangkan hayah la taqtadi amran zaidan alal qiyam bi mahalliha. Wa sifatul muta'alliqatu hiya allati taqtadi amran zaidan ala dzalika. Sedangkan sifeuet nyang na sifat jih nyang na takluk. Sedangkan hayah itu la tata'allaqu. Makna la tata'allaqu, la taqtadi amran zaidan alal qiyami bi mahalliha. Sedangkan kudrah, iradah, ilmu, sama, basar, dan kalam itu na takluk. Meunyoe na takluk, peue makna? Wa sifatul muta'alliqah. Sifeuet nyang na takluk. Toh sifeuet nyang na takluk, yaitu nam boh teuk. Peue atra di jih? Di jih hiyallati taqtadi amran zaidan ala dzalik. Di jih adalah suatu sifat nyang dikehendaki lé memang taklok jih, óh ka idong sifeuet bak zat, amran zaidan ala zalik. Itu sagai beda jih. Keusimpulan adalah sifat taklok, óh ka seubut sifeuet bak zat, beuna ho meuikat ngon peue laén. Meunyoe hana taklok, antai ka iduek sifeuet bak zat, hana peureulée meuna peue atra laén. Seudangkan bandua-dua jih adalah itu sifat, kudrah sifat, iradah sifat, dan hayah sifat. Lalu kemudian, apakah sifeuet tersebut ka seubut bak zat, na peureulée babandum jih beuna ujong daripada sifeuet? Nam boh nyang peureulée beuna ujong, saboh nyang hana peureulée taklok, yaitu hayah. Pakon keu hana peureulée taklok? Memang di jih takalon makna taklok ka lheueh bicara lé Teungku. Pakon nam boh teuk peureulée taklok? Karena adalah nam boh nyoe juga lagée nyang ka nyatakan lé Teungku. Untuk leubeh lanjut neupeugét pelajaran, neupeugét penjelasan. Ala tara annal ilma ba'da qiyamihi bimahallihi yatlubu amran ya'lamu bihi. Ala tara annal ilma ba'da qiyamihi bimahallihi yatlubu amran, kira-kira, ya'lamu bihi. Cobalah geutanyoe ngieng secara kenyataan dan secara rinci bahwasanya ilmu, iéleumé nyang kana jidong bak sidroe-droe ureuëng. Ka idong iéleumé bak ureuëng, peue atra iéleumé, barangkapeue iéleumé. Ka idong iéleumé pertanian, ka idong iéleumé ekonomi, ka idong iéleumé sosial, ka idong iéleumé politik, ka idong iéleumé nyang menyangkut deungon pendidikan. Óh ka jidong iéleumé nyan bak sidroe ureuëng, peue di jih? Yatlubu amran. Di jih jilakée akan urusan laén nyang dapat meumaklumi ya, urusan laén deungon jih. Peue makna jih? Seusudah ba sidroe ureuëng kana iéleumé ba huruf bujai sim. Peue nuntut di jih? Yaitu hanjeuet takheun billahu, hanjeuet takheun billaha, wajéb kheun billahi. Ha, sama dengan dia baréh ha nyang dimiyueb, ha nyan yoh gohlom kosong, gohlom na baréh, boleh ha, hu, hi. Ha, kemudian, ka iduek ba di likot, makanya ituntut amran zaidan. Jiteupeue di jih pakri, baréh ha, baréh miyueb. Antai iduek an baréh nyan, antai iduek kemudian lam di likot jih, dan seterus jih. Itulah makna jih, yatlubu amran zaida. Ka teuga, peue atra ujong. Ka deungoe, peue atra ujong. Dan ka keumalon, peue atra ujong. Artinya, Allah na keumalon, peue-peue nyang deuh neu-eu. Allah nyang na deungoe, peue atra deungoe. Allah na neumeututoe, peue atra neupeugah. Allah na reuncana, peue atra neupeugét program. Allah na peubuet-buet, peue atra buet. Nyan na atoran droe jih, Teungku. Na atoran droe jih, peue atra nyang neupeubuet lé Tuhan, barang mungkin. Seudangkan barang wajéb dan barang mustahil hana neupeubuet. Meunyoe barang mungkin nyang na neupeubuet, barang wajéb nyang na hana neupeubuet dan barang mustahil hana neupeubuet, sama dengan adalah bak barang nyang mustahil pula hana neupeugét program. Hana neupeugét program bak barang mustahil lé Allah Taala pake. Pakon? Karena nyang neupeugét program adalah bak barang nyang akan neupeugét. Nyoe nan singoh kiban lôn peuteubiet mata uroe. Singoh kiban lôn bi rezeki. Singoh peue atra nyang teujadi lam alam. Semuanya itu adalah program. Pakon nyang neupeugét program lé Allah Taala bak barang mungkin? Karena program dan adalah kerja itu dua boh sifeuet, nyang dua boh sifeuet nyoe taksir. Makna taksir memberi bekas. Sebelum Allah melakukan program dan melakukan perubahan, maka barang itu satu macam. Sesudah Allah neupeugét program dan melakukan pekerjaan, maka berubahlah jadi macam yang kedua. Awai bodoh ureuëng. Kemudian neupeugét program di Allah Taala, jih lôn muek peucarông. Apabila jih neumuek peucarông, neuiradah lé Allah Taala, lalu adalah lahirlah carông bak sidroe manusia, untuk tateupeue manusia nyan ka carông. Untuk tateupeue manusia nyan ka berhasil. Untuk tateupeue manusia nyan ka jeuet. Meunyoe hana neupeuleumah lé Allah Taala tanda ka carông, tanda ka hasé, tanda ka jeuet, hana tateupeue. Meunyoe nan Allah peujeuet carông, Allah peujeuet berhasil, deuh carông? Bak soe deuh nyoe? Bak Tuhan deuh carông, peue ho laén deuh carông? Allah adalah muassir, tukang bri beukah carông. Deuh carông bak Tuhan, bak ureuëng? Bak ureuëng deuh carông nyoe. Meungingat deuh ureuëng bak carông, soe takheun carông Tuhan, bak carông ureuëng nyoe? Na apa nyoe? Ha, Allah neupeukaya sidroe ureuëng. Peue takheun kaya Tuhan, hana payah nyoe boh nan nyoe. Kaya gobnyan, teuga gobnyan, carông gobnyan. Ha, ka sama macam. Allah adalah ék neupeuputôh. Ék neupeuputôh Allah Taala beunda. Deuh putôh bak beunda. Pakon deuh putôh? Keunong sikin. Soe takheun peuputôh? Takheun dilée Teungku. Soe koh? Nyang peuputôh soe? Allah. Deuh putôh bak barang. Maka geukheun teuk putôh keunong sikin. Sabab hana peue-peue Teungku. Nah, maka dengan karena nyan, nyang neubi lé Allah Taala adalah keuntungan dan kerugian ateueh kira-kira jih deuh buet. Ateueh deuh buet neubi, kon ateueh jép buet Teungku. Ateueh deuh buet, bak soe deuh buet Teungku? Bak geutanyoe deuh buet kira-kira putôh takue gob, sama dengan ateueh geutanyoe resiko, jép buet hana urusan Teungku. Demikian pula kira-kira nyang deuh seumayang, kon bak Tuhan deuh seumayang, bak ureuëng, maka pahala hana gob, hana jok keudroe Tuhan, pahala jok geutanyoe Teungku. Karena bak geutanyoe deuh. Ya, nyoe nan adalah buet bandum buet Allah. Lanjutan daripada buet kon ateueh jép buet. Pakri cit ateueh na buet Teungku, ya. Allah neubi pahala ateueh ureuëng peubuet buet. Allah neubi dosa ateueh ureuëng nyang peubuet salah. Sama dengan kon ateueh na jeuet salah, kon ateueh jeuet beutôi neubi pahala dan seksa. Pakri cit adalah ateueh pat deuh buet. Pat deuh buet salah. Pat deuh buet beutôi neubi pahala adalah ateueh buet nyang ka deuh. Ateueh buet nyang ka jeuet neubi pahala. Kon bak jép buet Teungku. Jép buet hana neubi pahala, karena buet droeneuh Tuhan peujeuet. Tapi droeneuh peujeuet buet, jeuet buet bak ureuëng. Tatanyong, adak jeuet bak ureuëng kon nyoe droeneuh peujeuet, nyoe Teungku. Tetapi meunyoe takheun seucara akai, tatanyong bak ureuëng sama dengan Tuhan peubuet, peuputôh, peusikin keunong. Seucara akai jikheun ureuëng peubuet. Seucara akai jikheun kah tukang teut. Seucara akai, meunyoe nan sah takheun bak akai soe teut ureuëng, sah takheun bak akai soe poh ureuëng, maka sama dengan meunyoe sah kheun soe poh ureuëng, soe teut ureuëng, sah neubi pahala, neubi desya lé Tuhan. Inilah garéh Ahlussunnah Teungku. Sedangkan paham Qadariyah dan adalah Jabariyah, dijih ban lhée pat adalah pulang keu Allah Teungku. Seucara keuyakinan buet Allah, seucara kira-kira keunyataan buet Allah, seucara akai pih payah kheun Allah Teungku. Ha, meunyoe meunan, sidroe ureuëng ijak u keudè, payah takheun Allah nyang peujak, tayakin Allah nyang peujak, bak akai pih nyang jak nyan Tuhan Teungku. Nyan soe ka meujak-meujak, Tuhan payah takheun Teungku. Ha, ya nyoe hana akai, teukecuali akai hana seuhat Teungku. Meunyoe akai seuhat, hai kheun Tuhan nyang jak nyan. Ha, peue cit soe nyang jak nyan, ureuëng ma bajik-jik jak, neupeujak lé Tuhan. Nyan barô seuhat Teungku. Ha. Kemudian inilah malam nyang menyatakan nyang bahwa bunoe, pakon keu jeuet jih ban makna bak hayah karena dia la taqtadi amran hana takluk, dan nyang nam boh teuk kira-kira na takluk, sedangkan makna takluk la taqtadi amran zaidan, sedangkan takluk yaitu taqtadi amran zaidan ala zalik. Toh contoh, ala tara annal ilma ba'da qiyamihi bi mahallihi yatlubu amran ya'lamu bihi. Putra. Wa kadzal qudrah wal iradah wa nahwihima. Ateueh wa nahwihima bakri, sama, basar. Demikian pula laén teuk kalam. Yaitu nyang bahwa ateueh lheueh kana ileumèe putra nyang teudeupuk, meunan cit qudrah ateueh lheueh na teuga putra neupeugöt. Ateueh lheueh na iradah kiban neupeugöt reuncana. Ateueh lheueh na sama putra neudeungoe. Ateueh lheueh na tutoe putra neupeugah. Meunyoe meunan, óh tacok keusimpulan pakri. Wabil jumlah. Fa jami'u sifatil ma'ani muta'alliqah ay talibah li zaid alal qiyam bi mahalliha siwal hayah. Ateueh tasimpul dalam segala, dalam pemahaman ateueh ulasan Teungku Syareh sesuai dengan neupeugöt syarahan atra Teungku Matan, jami'u sifatil ma'ani, ubena sifeuet ma'ani. Ubena sifeuet ma'ani, yaitu qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. Bak neupeugah phon lé Teungku, fa jami' sifat ma'ani itu muta'alliqah, mandum takluk, talibatan li zaidin alal qiyami bi mahalliha. Artinya, mandum sifeuet ma'ani jilakée dijih beuna laén apabila sifeuet nyoe kana siwal hayati. Pri hayah saboh Teungku. Meunyoe meunan ban tapeupré jih saboh, qudrah subut bak zat, lé qudrah nyoe taliban zaidan, kemudian laén. Kemudian iradah, sifeuet nyan adalah subut bak zat, taqtadi amran zaida. Demikian pula sama', basar dan kalam taqtadi amran zaidan. Hayah la taqtadi amran zaidan. Itu sebagai kesimpulan analisa Teungku. Nyang kemudian adalah nyang kon kudrah, nyang kon hayah. Wa hadza ta'alluq nafsi li tilka sifat, kama anna qiyamaha bidzat nafsi laha aidan. Nyang bak puih bacut Teungku. Wa hadza ta'alluqu nafsi li tilka, wa hadza ta'alluqu nafsi li tilka sifati, kama anna qiyamaha bidzat nafsi laha aidan. Neupeugah lé Teungku meunyoe meunan taklok nyoe Teungku. Taklok Teungku. Taklok bak sifeuet nyang na taklok, nyang kon hayah. Bermula ini taklok itu droe buet bagi demikian sifeuet. Hai tem glah. Taklok nyoe keuh nyan droe buet bagi demikian sifeuet. Kiban taklok nyoe droe buet bagi demikian sifeuet, kudrah ka na, ilakée amran zaidan. Nyan kudrah ka na peubuet-buet ék. Meunyoe meunan nyan na buet nyoe amran zaidan, itulah droe kudrah. Na phon ku? Ana ni ku. Ya. Jadi dua pu, bak Allah na kudrah. Lalu kemudian bak Allah Taala na taklok. Hingga ka deuh alam keudeh. Apakah deuh alam nyan hanya memang itu bekas kudrah hana roh zat? Kon ku. Artinya jeuet sesuatu kon ngon kudrah. Ngon peue jeuet? Ngon neupeujeuet lé Allah Taala. Óh ban ka neupeujeuet lé Allah Taala sama dengan jih zat dan sifat. Allah na, neupeujeuet na. Meunyoe meunan, hana meusiat pih kudrah ipiôh hék bak thot. Hana, na taklok. Na muphom? Galom Teungku. Meunyoe meunan Allah na kudrah, padit minét na pre duek kudrah bak Allah baru geuseumeugöt Teungku. Na pre Teungku. Nyan meunyoe hana muphom Teungku, nyan peugah lé Teungku. Kan? Itanyoe kudrah na, padit na treb baru na buet, nyan teugantung tapiôh hék Teungku. Awai-awai memang geutanyoe teuga, tapi kalau na buet, kalau na ureueng yue Teungku, ban ka yue apa kiripun duek, hana sapeue buet, bojak mé nyoe Teungku. Meunyoe kon teuga ka na Teungku. Apakah teuga Allah Taala tinggai siat hana neupeubuet, piôh ilée nyan baru neupeugöt langét dan dudoe Teungku? Hana Teungku. Allah kudrah, Allah na taklok. Buet taklok, taklok buet, buet tabuet. Ha, nyan baru dah seutôt Teungku. Buet tabuet teuma dudoe baru deuh Teungku. Ha, itulah kerja Allah. Kerja Allah neupeuna barang nyang golom na, satu. Neupeuhana barang nyang ka lheueh na, dua. Neupeuteutap hana ateueh barang nyang golom na, lhée. Neupeuteutap na ateueh barang nyang ka na, peuet. Nyan sagai buet Teungku. Na, yoh golom na sapeue pih soe nyang na? Allah. Peue teuma buet na? Peue teuma neupeugah Tuhan? Neujaga hana, neupeuteutap hana ateueh hana, itulah buet. Sama dengan jaga hana Teungku. Artinya sifeuet hana nyan hana leumah pakri, neupeuteutab lé Tuhan. Hana neupeuna. Jadi tugaih Allah yoh golom neupeugöt sapeue, bék tapike hana buet keu sapeue pih lom Teungku. Na buet Teungku. Peue buet? Jaga hana beuteutab ateueh. Teuma hana, nyan buet, buet Teungku. Nyoe droe ka lôn peugah keu satpam, peue urusan jaga bék tamong-tamong kaméng keunoe Teungku. Peue teuma buet? Bék na kaméng teutap i luwa, teutap i luwa, teutap i luwa. Itulah buet Teungku. Ya, macam tu ka meunan buet, tugaih droe keu pakri, nyang ka na i dalam peuteubiet, nyan sagai buet Teungku. Atau tugaih macam tu, peue teuma buet droe keuh, nyang ka na i dalam meusaboh bék teubiet, jaga barang nyang ka na ateueh na Teungku. Ha, jadi inilah kerja Allah Taala. Nyoe adalah tabagi kerja. Tetapi padit macam buet nyang golom na neupeuna, nyoe hai bileueng. Padit macam buet nyang ka na neupeuteutab ateueh na, hai bileueng. Padit na treb neupeuteutab hana ateueh hana, nyoe hai sadeupeu Teungku. Ha, jadi inilah makna jih nyang dinyatakan lé Teungku, hadza ta'alluq li tilka sifat. Toh model adalah kudrah na tapi hana taklok, hana ikem, kama anna qiyamaha bidzat nafsi laha. Lagée kebetulan adalah lagée makna jih nyang keudua, yaitu na kudrah nyan nyang hana bak Allah Teungku. Kudrah na, Allah hana, hai tem. Na teuga, tapi ureuëng hana Teungku. Na carông, tetapi poi hana Teungku. Hai mungken. Artinya ka lheueh na teuga bak ureuëng, buet hana, nyoe mungken. Jadi meunyoe nan kudrah dua tinjauan. Tatinjau sekali, kudrah itu sifat Allah. Dan kemudian fungsi kudrah itu adalah na takluk. Dan kemudian kudrah sifat Allah, tetapi adalah sifat Allah memang han item leukang dengan zat Allah. Meunyoe nan meukleh kudrah hana zat hanjeuet. Kudrah mantong hana buet pih hanjeuet. Ya, ban makna nyan. Na nyang tepat na, pat nyan na nyang peureulée Teungku tanyong? Hinan nyang na meuripoh yo Teungku. Kiban Teungku? Meunyoe hana berarti ka muphom Teungku ka. Alhamdulillah ni. Peue nan? Hanjeuet, hanjeuet hana kudrah bak Allah Taala, hanjeuet hana taklok kudrah meusiat pih. Meunyoe taklok keunan amran zaidan Teungku. Ha, man peubuet Teungku. Hana geumeutamah bak tuboh geutanyoe, hana geumeutamah tabaroe. Uroe nyoe na jawöng. Jawöng bak detik pertama ngon jawöng bak detik kedua nyoe laén. Muphom laén Teungku? Detik pertama hana neucok pulang jawöng, detik nyang kedua hana neucok pulang cit lom. Sama dengan peubuet Tuhan, neupeuteutap detik kedua lagée thot. Nyan keubuet nyoe. Ya. Bék tapike meunyoe na uroe nyoe kira-kira putéh ôk, sigoe sét teuk beukuneng bacut teuk, ka meunan Teungku. Pakri cit nyoe itam, neupeuteutap itam ateueh itam, itu keureuja Teungku. Ya, nyan keuh, peue na? Itulah makna dia simpul bahasa nyang leubeh mudah pukon. Ya, jadi meunyoe nan, peue atra nyang ka na neupeuteutap ateueh na, makna jih pakri, nyoe kah na lé, ya, nyan lagée pilot pakai terbang nan Teungku. Bah lheueh ka memang udara ka timang lheueh nyan, ya, meu'en keudroe. Nyan hanjeuet pré ka awak jaga radio lam pesawat Teungku. Kon meunan di jih ni, hanjeuet meunan Teungku. Ka lheueh neupeugét, ka keuh seungab Tuhan nyoe, sapeue pih buet lé. Hana Teungku. Ha, jadi peue cit tiep detik, tiep detik neujaga, neujaga, neujaga. Geukheun teuk adalah dua macam nikmat Allah. Nikmat ijad nyang gohlom na neupeujeuet, nikmat imdad neujaga barang nyang ka jeuet teutap tinggai ateueh jeuet Teungku. Ya, itu nikmat Teungku. Meupeu nyang nikmat imdad mantong jeuet. Imdad itu ada kala Teungku. Ada kala neupeuteutab neujaga barang nyang ka na ateueh na, ada kala neujaga barang nyang hana ateueh hana Teungku. Mangat até barang hana neujaga ateueh hana lé Allah Taala Teungku. Pati lôn sang, meunyoe salah-salah tapike hana mangat até neujaga hana, uroe nyoe pih hana péng, singoh pih hana péng, uroe nyoe hana rayeuk, singoh pih hana rayeuk. Jeuet meunan, kon meunan nge. Uroe nyoe hana sakét, sak teuk. Ha, inggol Teungku. Uroe nyoe hana sakét, sak teuk pih hana sakét. Nyan neujaga hana ateueh hana lé Tuhan Teungku. Tapi meunyoe jinoe sakét, sak teuk neubi sakét, neuubah daripada hana sakét keu sakét. Ha. Peue nan? Meunyoe bak Allah Taala, meunyoe Allah Taala hana bataih, sabe-sabe meunan Teungku. Allah Taala ka hana bataih Teungku. Peue hana bataih, ya Allah Taala? Baka. Nyoe nan baka zat, baka sifeuet. Meunyoe baka sifeuet, baka cara sifeuet. Padit na treb, nyoe takheun sabe-sabe Teungku. Ha, seubeuna jih padit na treb, takheun jeuet. Meunyoe ka takheun padit na treb, sang-sang meuikat ngon zameun. Bak zat nyang hana zameun, meunyoe taneuikat padit na treb, seubeuna jih tanyong hana lumpang Teungku. Hana lumpang. Padit na treb umu Tuhan, salah tanyong. Pakon? Kareuna bak Allah Taala hana zameun. Padit na treb keu umu meuseujid nyoe, beutôi tanyong, kareuna yoh gohlom na, hana. Artinya teuh lheueh na di treb theun. Allah Taala yoh gohlom na, hana iduek hana. Maka di penghujung daripada Allah ka teuyakin na, hana Meunyoe na hana dibatasi, padit na treb, hana treb. Karena nyang jeuet tatanyong padit treb bak sesuatu nyang na zameun. Nyang jeuet tatanyong pat sesuatu nyang na teumpat. Nyang jeuet tatanyong kiban sesuatu nyang na model. Bak Allah bah lé peue hana Teungku. Ya. Zameun hana bak Tuhan. Pajan na Tuhan, hanjeuet tanyong. Kudrah Allah Taala na, pajan phon na teuga, hanjeuet tanyong. Kemudian teumpat, tanyong, pat Allah Taala, hanjeuet tanyong, karena Allah hana teumpat. Meunyoe bi tanyong pat teumpat Allah Taala, hana lôn teumpat pih takheun. Pakon keu jih hana teumpat-teumpat, karena droeneuh nyan zat hana teumpat. Nyang keu jih ilôn hana lôn teumpat Teungku. Man teukecuali droeneuh, ureuëng hana rumoh neuteumpat sidroeneuh, carông droeneuh tapeugah Teungku ka. Ha. Ha, jadi meunyoe na paham nyang menyatakan geuteumpat Tuhan, carông Teungku. Upeungeut Teungku. Allah hana teumpat, gobnyan teumpat sidroe geuh. Idéh arah deungon duek Teungku. Kan aneh Teungku. Ha, maka pakri cit, hanjeuet meunan Teungku. Ha, maka pakon keu jeuet meunan. Tapeugét muphom sesuatu meunurot sesuatu, Teungku. Muphom, tapeugét muphom sesuatu meunurot sesuatu, Teungku. Makna jih adalah tawa. Tawa itu satu bahasa karib lam bahasa Arab, Teungku. Watée kheun lôn toe that ngon droeneuh nyan. Lôn ngon teungku nyoe toe that. Soe droeneuh jih, soe geutanyoe. Sama-sama adalah benda hissi. Meunyoe nan tawa meunurot hissi. Ka. Kemudian adalah di satu sisi kon benda hissi, di laén pihak benda hissi. Watée geupeugah tawa sama dengan soe nyang peugah tawa. Geutanyoe toe ngon Allah, peue Allah toe ngon geutanyoe. Fa inni qarib, lôn toe ngon gata. Soe nyang peugah toe, droe keu Tuhan. Makna toe sesuai ngon Tuhan ke? Akiban nyang toe bak Allah Taala, asai bék toe ngon ureuëng ka cukôp muphom jih, Teungku. Pakon keu jeuet bék sa ngon toe bak ureuëng? Karena meunyoe tapeugah toe Allah Taala sa ngon toe ureuëng, sama dengan sifeuet kira-kira kadim ka tapeuduek bak baharu, dan sifeuet baharu ka tapeuduek bak kadim, harôh demikian. Kemudian, "Wa huwa ma'akum." "Wa huwa ma'akum," kheun Allah Taala, "Lôn sajan gata," Teungku. Soe wa huwa, Teungku? Tuhan. Soe kum? Geutanyoe, Teungku. Meunyoe meunan, geutanyoe lagée geutanyoe. Adalah huwa lagée huwa. Ma'a jeuet boh makna laén, Teungku. Karena nyang neuneuk peugét ma'a adalah huwa, Teungku. Meunyoe meunan, Allah Taala neupeugah kepada Saidina Abu Bakar dan Rasulullah watée lam Gua Hira, "La takhaf wa la tahzan, lôn ma'akuma." Nyan lôn ma'akuma hana tamong Allah lam gua nyan, Teungku. Nyang langsong ma'a adalah Saidina Abu Bakar ngon Rasulullah, Teungku. Tapi makna Allah Taala ma'a kon lagée ma'a Saidina Abu Bakar ngon Rasulullah, Teungku. Neujak dawa lubang lam nyan tinggai kab jaroe lé binatang, Teungku. Meunan Allah Taala, hana jeuet meunan ma'a, Teungku. Karena nyang neuneuk peugét ma'iyah nyoe ma'iyah Allah, Teungku. Ya. Jadi nyoe beuet jameun watée awai kiban tuléh di istawal ma'u wal khasybata, Teungku. Meunan istawa ma'a nyoe, hanjeuet, Teungku. Ya. Jadi, bak cit, meubarô item muphom kalimat yang diungkapkan, pengertian sesuai dengan benda yang diungkapkan. Göt that mamèh nyoe manyak nyoe. Kiban muphom? Göt that mamèh boh kayèe nyoe. Kiban muphom? Göt that mamèh su sinyoe. Kiban muphom? Göt that mamèh model meuseujid nyoe. Laén-laén muphom, Teungku. Bék muphom mamèh boh kayèe sampai ngon mamèh meuseujid saban nyoe, Teungku. Nyan leupah that ngeut ureuëng, Teungku. Nyan keuh nan tauhid, Teungku, buet peungaruh ngon nyang meunoe hana jeuet keu reuloh nyoe muphom, Teungku. Was sama' wal basar al muta'alliqani bi jami'il maujudat. Ya, bunoe ka bicara takluk-takluk. Makna takluk na meuikat ngon peue laén. Na meuikat ngon peue laén, meunyoe nyoe ho meuikat. Neupeugah teuh Teungku, sama' dan basar itu bandua-dua boh sifeuet nyoe meuikat jih deungon jami'il maujudat. Meunyoe nan Allah na neudeungoe, peue atra neudeungoe. Allah na neukeumalon, peue atra neukalon, Teungku. Ata neupike Allah na keumalon, bunoe makna keumalon sifeuet sama' basar sifeuet takluk. Watée lheueh na sama' bak Tuhan na peue neudeungoe, watée lheueh na kalon bak Allah na peue neukalon. Peue atra neudeungoe, peue atra neukalon. Neupeunjelasan pula Teungku, sama dengan karena kaitan antara pembicaraan pertama dengan adalah pembicaraan yang kedua. Neudeungoe lé Allah Taala nyang na neudeungoe dan nyang na neukalon lé Allah Taala peue atra, jami'il maujudat. Bandum barang nyang na nyang deuh, barang nyang na, na neu-eu, barang nyang na, na neudeungoe, Teungku. Su aneuk miet klik neudeungoe Tuhan? Neudeungoe. Su aneuk droe na deuh deungoe? Hana. Pakon? Hana aneuk peue deungoe, Teungku. Ka, ka. Ureuëng hana aneuk deuh neu-eu lé Tuhan? Deuh. Aneuk bak ureuëng malée na deuh neu-eu? Nyan kalon. Na muphom tu. Tatanyong bak Allah Taala, "Ya Tuhanku, di lôn ka hana aneuk, na deuh neu-eu aneuk gobnyan?" Hana, neukheun. Pakon hana deuh neu-eu? Sabab hana peue lôn eu, kareuna lôn nyang deuh neu-eu nyang maujudat. Ka lôn hana aneuk, deuh neu-eu Tuhanku, that deuh lôn eu kheun nyan. Balek tanyong maka. Ha, beda Teungku ka? Itulah beda Teungku. Ha. Nyoe ureuëng nyoe na deuh deungoe su ureuëng bisu ya Tuhanku, hana deuh deungoe Teungku. Hana deuh lôn eu. Tapi ureuëng bisu hana su deuh deungoe, deuh. Balek-balek mantong Teungku ka? Balek-balek Teungku mantong. Ha. Jadi meunyoe meunan, nyang neudeungoe lé Allah dan nyang neukalon maujudat, asai na. Itanyoe nyang tadeungoe dan nyang takalon gohlom teuntée asai na. Maksud deungon beunda na, pat na, kiban na, beurangkajan na, asai na deuh neu-eu Tuhan. Imiyueb tanoh that-that dideh lam seupôt that, na barang nyan na, deuh neueu Tuhan. Keumudian geutanyoe na tapeugah haba, ubé ôk meusidroe hana soe, hana ureuëng laén pakri, deuh deungoe, asai na tutoe deuh deungoe Teungku. Meunyoe meunan, geutanyoe barô deuh tadeungoe kon asai na. Seb jai na ureuëng peugah haba likot tanyoe hana deungoe Teungku. Dan deuh seb jai barang nyang dalam donya hana deuh taeu. Meunyoe nan, meunyoe Allah deuh deungoe, deuh neukalon, teuh buet tapeubuet, peue tutoe tameututoe nyang hana neuteupeue Tuhan Teungku. Hana Teungku. Sikrek subhanallah neudeungoe lé Allah. Ubé ôk takheun pakri, ubé ôk pih deuh deungoe Teungku. Pakon? Kareuna na kheun. Ubé keuteut tajok deuh neueu lé Tuhan. Teuma barang lôn som that pakri, hana jiteupeue meusidroe ureuëng pih lôn tiek lam céléng di uroe Jumat hana soe eu pakri. Tatiek na, na deuh neueu Teungku. Jadi meunyoe meunan hana lepas daripada adalah pengetahuan Allah dan hana lepas daripada pendengaran Allah, hana lepas daripada penglihatan Allah. Beda dengan na geutanyoe. Meunyoe peureulée bék dih u lé gob, tapeugét keu palang, tatamong tu dalam, dak manoe ngon ija pasahan dapur. Pun tatamong ngon ija pasahan kira-kira jih Allah Taala deuh neueu. Deuh Teungku. Ya. Ata tamanoe kira-kira manoe, deuh neukalon, deuh Teungku, kareuna na tamanoe Teungku. Meunyoe nan, geutanyoe na alat dinding, na alat padok. Bak Allah hana padok Teungku. Bak Allah hana padok. Pakon keu jih hana padok? Kareuna kira-kira jih barang laén hana ék bri padok, peupadok pih lé Allah Taala Teungku. Pakon keu jih meunan? Beda iéleumé Allah Taala ngon iéleumé geutanyoe Teungku. Iéleumé Allah Taala adalah neuteupeue barang na. Iéleumé geutanyoe tateupeue kira-kira barang nyan beutôi beurayeuk bék padok, laén beda Teungku. Ha. Beuna? Na niet? Na, ka deuh neueu Teungku. Niet, neuteupeue na niet. Neudeungoe na niet. Dua peue Teungku. Meunyoe neuteupeue, neudeungoe na, neuteupeue na niet, ka hana aneh. Neudeungoe niet, sang-sang ka aneh, ha aneh Teungku. Neukalon niet, ha aneh. Bék jeuet keu jarak, antée tangieng lé geutanyoe hana deuh, antée ngieng ngon alat mikroskop, alat kaca pembesar. Deuh, pakon keu jeuet tanyoe han deuh? Hana alat. Pakon di ureuëng nyan deuh? Na alat. Bak Allah na alat nyan. Meu ureuëng nyang peugét alat, ureuëng nyang neupeugét Tuhan jeuet peugét alat. Bak droe Allah Taala ék na payah peugét ri alat nyan Teungku. Jadi bék aneh Teungku. Dek eu lawak nyoe, ya pan Teungku. Aneh Teungku. Hana aneh Teungku. Nyan awak pipa gas Teungku, hék that jak seutôt boco pipa gas Teungku. Payah ikueh krek-krek, jak kalon teupet troh ipo lagée boco bai tangen Teungku. Hana imé alat mantong. Nyoe pat boco, iceukueh nyoe. Asai ikueh teutap nyoe hana boco Teungku. Pakon na alat ngon deupue boco Teungku. Nyan ureuëng Teungku. Ya, salah na pih ada nyang lé nyang toh boco ngon hana boco Teungku. Bak Allah Taala sabe na neukalon, sabe na neudeungoe. Peue atra sabe neukalon, barang nyan na sabe, sabe na, sabe neukalon. Barang nyan na su, na su, sabe neudeungoe. Barang nyan na rupa, na rupa, sabe neukalon, sabe neutukri, sabe neudeungoe Teungku. Karena takluk di jih adalah bak maujud. Meunyoe takluk bak maujud, peue atra nyang na, meunyoe deungoe hana aneh. Meunyoe kalon su, aneh, tapi su na Teungku. Nyoe nan asai nyang na deuh deungoe deuh neukalon. Hana meucéh nyang deuh neudeungoe su, nyang barang. Pakri cit barang neudeungoe, neudeungoe. Neukalon, neukalon. Na su na, neudeungoe, neudeungoe. Neukalon Teungku. Teuntée na tanyong keu peue le that peue Teungku. Ya, ngon samak pih neudeungoe, ngon basa pih neuteupeue, ngon iéleumé pih neuteupeue. Jadi Allah Taala sesuatu lhée boh, lhée macam neuteupeue. Ngon iéleumé neuteupeue. Ngon samak neuteupeue. Ngon basar neuteupeue Teungku. Nyoe atra-atra sot Teungku. Laén Teungku, nyak toe dah. Pakon teupeue geupeugah Teungku. Pakon teupeue lôn eu baroe, ya. Beda kah? Beda. Tapi adalah masing-masing Teungku. Teupeue ngon nyoe 100%, teupeue ngon jéh 100% Teungku. Hanjeuet teupeue ngon samak basar 70, teupeue ngon samak 30%. Teupeue ngon basar 30%. Teupeue ngon ilmu geunap 100 Teungku. Hanjeuet Teungku. Peuet masing-masing 100 Teungku. Kiban beunda nyan ngon samak 100% teupeue Tuhan. Kiban beunda nyan ngon basar 100% teupeue lé Allah Taala. Kiban beunda nyan ngon kira-kira jih ngon laén, 100% ngon ileumèe Tuhan. Geukheun teuk adalah teupeu Allah deungon samak basar. Teupeu Allah deungon ilmu leubeh daripada teupeu Allah ngon samak basar. Nyoe makna leubeh lam kitab Teungku, bèk persen. Makna jih taghayur. Laén-laén Teungku. Teupeu ngon samak satu jurusan. Teupeu ngon basar satu jurusan. Teupeu ngon ileumèe satu jurusan. Maséng-maséng jurusan kiban teupeu, ala ma huwa bih. Kiban jih. Ya kan? Meunyoe ibarat kitab seakan-akan teupeu Allah bil ilmi ziyadah ala adalah teupeu Allah bis sama' wal basar. Meunyoe makna ziyadah adalah hana 100% teupeu ngon samak basar barô geunab 100 ngon ileumèe, nyoe geukheun sama ngon sifeuet manusia. Teutapi peue cit makna teuseubut nyang rab takheun lam kitab adalah taghayur. Teupeu ngon samak meunoe, teupeu ngon basar juga lagèe nyan, teupeu ngon ileumèe juga demikian. Hana leubeh, hana kureueng, pah. Pakon keu jak meunan? Karena adalah ilmu adalah ala ma huwa bihi. Ilmu adalah saboh sifeuet untuk yu'lamu ala ma huwa bih. Kiban jih. Nyoe nan ngon samak neuteupeue ala ma huwa bih. Ngon basar neuteupeue ala ma huwa bih. Ngon ilmu neuteupeue ala ma huwa bih. Man keupeue laén-laén, man ka han sép ngon saboh, matra teurasa teuk meugleh Teungku. Teupeu ngon deungoe saboh macam. Teupeu ngon ipeugah lé gob saboh macam. Teupeu ngon eu saboh macam Teungku. Ha. Ban lhèe macam nyan kon leubeh yakin Teungku. Oh, ka yakin. Pakon leubeh yakin? Kana ureueng peugah. Oh, leubeh yakin kana ka lôn deungoe. Oh, leubeh yakin kana lôn eu. Hana, sadub ban lhèe macam Teungku. Teutapi adalah maséng-maséng laju. Ngon ileumèe 100%. Ngon kalon 100%. Dan kira-kira ngon deungoe 100% Teungku. Begitulah ilmu nyang na bak Allah Taala. Sehingga neutuléh lé Teungku, samak basar adalah bandua-dua jih takluk ngon jami'il maujudat. Asaina teutap neudeungoe, asaina teutap neukalon. Meunyoe meunan, as-sam'u wal basaru, as-sam'u wal basaru sifatani yankasyifu bihima syai' wa yattadihu. Sama basar itu dua sifat. Sama sifat Allah dan sifat ma'ani, basar sifat Allah, sifat ma'ani. Sifat sama dan basar kira-kira jih peue atra kegunaan jih? Yankasyifu bihima, jelas dengan sama dan basar syai'un, wa yattadih, adalah juga dengan sama basar syai'un. Meunyoe meunan, ngon sama inkisyaf, ngon basar ittidah. Kèk-kèk raho Teungku. Ha, jadi kon dalam artian peue makna inkisyaf ngon makna ittidah sama, kon kèk raho Teungku. Yankasyifu meuikat ngon sama, yattadihu meuikat ngon basar. Makna jih pakri adalah meunyoe istilah meuikat ngon sama, yankasyifu geuistilah. Meunyoe meuikat deungon basar, yattadihu Teungku. Muphom beda Teungku. Yankasyifu lagèe jih peugah nyan hana ubé ôk pih kira-kira jih ragu lam punyueng teuh. Oh, su Teungku Pulén. Kemudian meunyoe bak nyang menyangkut dengan kira-kira basar, yattadihu, oh, nyoe si pulan Teungku. Jadi, karena dengan basar adalah kira-kira jih biasa. Meunyoe basar geuistilah bak hissi. Nyoe kon bak Allah Teungku. Meunyoe basar geuistilah bak hissi, meunyoe sama geuistilah bak manawi. Na muphom Teungku? Nyang tadeungoe nyang meusuara, suara nyan kiban Teungku? Hana Teungku, kiban rupa su, hana. Kemudian kiban su, hana. Kiban kira-kira jih nyang menyangkut kira-kira jih warna su, hana. Tetapi adalah ureueng na. Meunyoe nan adalah nyang takalon nyang meurupa hissi, nyang tadeungoe nyang meusuara maknawi Teungku. Nyang takalon saka. Kemudian itu hissi. Kemudian nyang tarasa adalah mamèh, itu maknawi. Meunyoe nan bak barang nyang hissi, barang nyang deuh, nyan geutuléh saboh macam jih yankasyifu. Sedangkan bak barang nyang lampak dikeue geuboh nan yattadihu. Meunyoe bak basar, yattadihu. Meunyoe bak sama, yankasyifu. Nyoe sekadar istilah kan ko. Beuna? Ileumèe lagèe nyan cit Teungku. Ileumèe peue barang deuh, peue barang teusom. Inkisyaf Teungku. Inkisyaf cit Teungku. Karena ileumèe hana deuh. Iéleumé bak sidroe ureuëng nyang kasyif. Ureuëng nyang na iduek iéleumé itu yattadih, tangieng teungku. Ya. Di lôn tuan, lôn tuan sikrek-krek saho teungku. Nya? Di lôn tuan, leubeh mirip adalah keu sikrek-krek saho teungku. Na geubantu teungku dalam. Hadzal kalam mutadamminun ta'rifaini, ahaduhuma as-sama' wal akharu as-sam'u. Ahaduhuma lis-sam'i wal akharu lil basari. Nyan, nyan jak teungku nyan. Jadi samanjan ya, ahaduhuma lis-sam'i. Salah satu daripada duanya, yaitu sifat jih ittidah dan inkisyaf bagi sama', dan salah satu bagi basar. Faka'annahu yaqulu, "As-sam'u sifatun yankasyifu biha syai' wa yattadihu kal ilmi." Ha. Sedangkan wal basaru sifatun yankasyifu biha syai' wa yattadihu kal ilmi, lakinnahu salaka maslakal ikhtisar. Wa ata bihadzal kalam al-mutadammin li ta'rifaini. Lagée-lagée meunyoe lagée nyan teuk, di mana jih. Wa qauluhu fi kullin minat ta'rifaini sifatun jinsun fi ta'rifi hingga kada akhirnya nali nengku. Bisa jadi meunan. Teuma meunyoe jak teungku dalam, ke mana jih? Jak teungku dalam, yaitu sifeut sama' dan sifeut basar, yaitu lagée-lagée bakri, sama' sifatun yankasyifu dengan dia. Peue dengan yankasyifu? Syai'un. Dan sama' sifeut nyang yattadihu dengan dia syai'un, tapi teuka makna kal ilmi. Meunan pih jeuet nengku. Sama' bak Allah Taala yankasyif wa yattadih. Meunyoe keubeutulan, teutapi kat adalah sama' min haitsu sama' nyang lôn tuan peugah, biasa geuistilah sama' bak benda nyang maknawi, geuistilah basar bak benda adalah nyang kira-kira jih, benda hissi dan basar bak benda maknawi. Dan basar bak benda hissi, sama' bak benda maknawi. Tapi di Allah Taala karena hana bida takluk bak maujud, ya, rot na rot teuma. Di Allah Taala sama' basar adalah takluk bak maujud. Apakah nyang maujud nyan hissi atau nyang maujud nyan maknawi? Ha, meunan. Apakah nyang na nyan lé Allah Taala adalah suara? Apakah nyang na nyan adalah rupa? Ha, meunyoe teupeu lagée nyoe, mungkin tiga kan tahun ko. Ha, meunan. Nyoe, nyoe. Ha. Peue makna yattasifu wa yattadihu? Sama dengan dijih lé Allah Taala droe makna nyan deuh neu-eu, dan kemudian ureuëng dan teumpat nyang iduek nyan deuh neu-eu. Oh, taneuk peugah peue leubeh ét, capli deuh neu-eu lé Allah, dan kemudian keueung pih deuh neu-eu. Kemudian capli teutakok-kok deuh tadeungoe kiban su meja teutapéh, dan kemudian su nyoe nyang kira-kira deuh deungoe su meja, dan deuh neu-eu su meja nangko. Ha, leubeh rinci kan? Ha, tapéh tambo pakri. Nyan deuh deungoe su lé Allah Taala su tambo. Su tambo nyan na deuh neu-eu, nyan pih deuh. Ya. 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 Ai meunoe nangko, jeuet takheun bang hanjeuet geuboh makna Quran. Upati hanjeuet boh makna Quran, jeuet takheun bangai nangko. Kon jalur geuh. Ka boh bèk poh that aneuk miet. Aneuk miet teungoh leumoh banyak nyoe. Tajok padeuh limong arèh, mé. Salah aneuk miet, peue salah nyoe kheun nangko. Salah nyoe kheun nangko. Nyang taklok cit bak maujud, bak makdum hana. Jadi nyang kheun leumoh seuharôh jih buet nyan memang keureuja tapi enggak mampu. Hana taklok, sehingga jeuet takheun. Mungken ka ék neupeugöt, teuma barang nyang wajéb dak geupeugöt droe geupeue salah, hanjeuet kareuna hana taklok. Ha, tapi geutanyoe ka jihadap sesuatu hanjeuet teuh, maka leumoh nangko. Tapi barang nyan kon fungsi geutanyoe sama dengan kon bangai. Hanjeuet atoran negara bak sidroe ureuëng teungku kon bangai. Lagée hanjeuet boh makna ayat Quran bak sidroe upati kon bangai nangko. Meukleh-meukleh jalur nangko. Cuma nyang na beda jih, illa annal inkisyafa bihima yazidu alal inkisyafi bil ilmi. Ha, pat kanan aku. Cuma berbeda jih bandua-dua jih ittidah dan inkisyaf, hanya nyang na perbedaan. Peue cit berbeda? Inkisyaf bihima yazidu alal inkisyaf bil ilmi. Terbuka boh suatu nyan bagi Allah Taala dengan ileumèe, sama dengan jih meunyoe inkisyaf dengan sama' dan basar, sama dengan itu adalah laén ateueh inkisyaf bil ilmi. Ha, nyoe pat yazidu tuléh niko. Sama dengan sama' basar ka inkisyaf bak Allah Taala. Kemudian dengan ileumèe leubeh bacut teuk, di lôn tuan han tuan ék muphom meunan niko. Karena meunyoe na leubeh bacut teuk, berarti bunoe sama dengan sama' dan basar sifeut Allah tapi hana baku. Habéh muphom. Baru tamah sigoe teuk bil ilmi. Ha, sama dengan hanjeuet taboh makna meunan niko. Peue makna yazidu alal inkisyafi bil ilmi? Annahu laisa ainu wa dzalika ma'lumun fi syahid daruratan. Kemudian peue makna jih inkisyaf dengan ilmi? Bimakna annahu laisa ainuh niko. Kon barang nyang neuteupeue dengan inkisyaf bis sama', barang nyan kira-kira nyan barang nyan jeuet keu teupeue dengan basar. Kon barang nyang teupeue dengan basar, kon droe barang nyan nyang inkisyaf bil ilmi. Peue makna? Neuteupeue ngon sama' mirah, neuteupeue ngon basar kujo, kon niko. Teupeue mirah capli ngon sama', teupeue mirah nyan sehingga teupeue mirah ngon basar, kon niko. Teupeue mirah sama' basar putéh, lalu dengan teupeue dengan ileumèe putéh, nyoe tateupeue bunoe kon. Pakon teupeue droeneuh, na ureuëng peugah. Pakon teupeue droeneuh, na lôn eu. Klèh-klèh niko. Pakon teupeue, lôn eu na ureuëng peugah na niko. Ha, jadi bak Allah ka meunan niko. Jadi makna jih pakri cit, inkisyaf bil ilmi dan inkisyaf sama' basar itu adalah laén jalur niko. Makna laén jalur jih. Jadi kon kureueng di jalur pertama, meutamah antena tingkat nyang kedua. Pakri cit dengan sama' basar inkisyaf dan ittidah, bil ilmi inkisyaf dan ittidah. Peue cit nyang laén-laén, inkisyaf bil ilmi saboh 100%. Inkisyaf bis sama' saboh 100%. Inkisyaf bil ilmi saboh 100%. Toh contoh. Saboh barang nyang tateupeue tanyoe persis ngon tadeungoe. Saboh barang tateupeue tanyoe persis ngon takalon. Saboh macam persis tateupeue lé tanyoe kira-kira jih, peue atra jih ngon ileumèe niko. Ngon ilmu tateupeue 100%, kiban cara teuseurah. Ngon takalon tateupeue 100%, ngon tadeungoe tateupeue 100%. Tetapi adalah 100% dengan ileumèe, itulah 100% dengan sama' basar. Nyoe jeuet. Ha, ka meunan makna jih nyan. Klèh niko. Teupeue meuklèh-meuklèh, tetapi kon teupeue jih geuhue keunoe niko. Meunurot jalur, nyang keuneuk peugah perbedaan itulah yazidu. Makna yazidu kon bunoe duek noe persen, jinoe duek noe. Pakri cit laén jalur niko. Laén jalur niko. Ya. Teupeue deungon rasa ngon teupeue deungon deungoe kan beda niko. Ya. Nyoe. Teupeue ngon basar, peue atra nyang, tapi 100% cit. Ha, ala ma huwa bih. Teupeue ngon ileumèe 100% ala ma huwa bih. Tapi jalur beda niko. Beda jalur teupeue niko. Ha. Kon kira-kira kureueng jalur teupeue. Tanyoe that beda niko. Di ureuëng peugah nyang biasa kon hana abéh, leubeh. Até ta-eu peue cit neupeugah bunoe meusigak that kira-kira. Ha. Nyan teugantung ureuëng peugah. Meunyoe ureuëng peugah ineuk peulagot, ipeuleubeh bacut. Meunyoe ureuëng peugah jineuk peuluwat, ipeukureueng beuôk nangko. Ék jeuet ngui teuma nyan, lôn peugah bak teungku, nyoe kira-kira boh lam ôn tamita nangko. Jareueng meurumpok, nyan keuneuk peulagot ureuëng nyan keu geutanyoe, meunyoe kon peulagot droe barô, peulagot dara barô nangko kan. Meunyoe ineuk peuluwat na heuet jih, bèk nangko keunan. Kamoe hinoe cit hana meu-eu, nyan ineuk cok keu jih nangko. Ha, ka biasa meunan nyan? Ha, jadi meunyoe bak Allah Taala ka biasa nyan nangko. Ha, jadi nyan haba nyan hanjeuet that patéh nyan nangko. Ya, hanjeuet that patéh, nyan leumo Isa nangko. Pakri cit, soe peugah leumo Isa. Ureuëng galak that keu meupanton ureuëng nyan. Meunyoe iteumé ureuëng nyang jeuet meupanton leumo Isa meunurot jih. Meunurot ureuëng laén hanjeuet nangko. Jadi pakri cit, geutanyoe kon ureuëng-ureuëng han meu-eu panton, jimé tunangan lé ureuëng nyang meu-eu panton, ikheun leumo Isa lé jih bèk tapatéh. Leumo Isa meunurot jih nangko. Gobnyan na peue-peue han udeb nyang kon lam gampông ni geubarô na, Leumo Isa Teungku, nyak na ngon sidroe teuk. Geutanyoe hanjeuet meuta-eu pih atra nyan sama deungon di jih, Leumo Isa tanyoe laén Leumo Isa ureuëng jih Teungku. Sang meunan taudeb lam alam Teungku. Nyang keujeuet, bék teupeungaruh deungon keunoe ngon troh seulangké Teungku. Payah peuriksa beudalam lé teuk. Ya. Ya. Meujinoe kan alam, peungaruh deungon hampe inoe. Lôn hinoe, lôn hinoe hana ngon lôn jak meukarat that buet. Leupah that jak tugaih, padahai hana ngon jak hana péng Teungku. Ha, kirém péng lé keudeh kira-kira. Bacut. Ya. Teupuong inkisyaf makna jih pakri. Meunyoe putéh krem lagée putéh krem geuteupeue. Meunyoe putéh lagée putéh tuleueng, lagée putéh tuleueng geuteupeue. Meunyoe putéh lagée ja putéh gafan, lagée putéh gafan geuteupeue. Itu alamah wabeh. Mai tanyoe nyan peue ya, ja putéh. Bajée putéh, padahai beda nako. Krem rab takheun putéh cit. Jadi teupeue Allah asai kamoe putéh, putéh mandum kira. Hana meunan nako. Ubé keuteut nampôn neuteupeue lé Allah lah putéh, dan neuteupeue lé Allah Taala kira-kira jih daleueng putéh nyan, peue atra bahan putéh, neuteupeue lé Allah Taala bak putéh nyan teupat teuh na titék itam biôh. Itu nyang makna inkisyaf. Itulah makna alama huwa bih. Seukira tabuka atra nyan, peue bahan teupat teuh reuloh, teupat teuh kureueng, teupat teuh na kuto biôh, ubé keuteut hana meutuka. Itu makna alama huwa bih. Laisa ainu, wa dzalika ma'lumun fi syahid daruratan. Tateupeue lagée nyan, jeulaih tateupeue deungon seucara keunyataan. Sidroe ureuëng nyang geuteupeue deungon iéleumé, beda deungon teupeue deungon kalon. Teupeue deungon kalon, beda deungon teupeue deungon deungoe. Wa muta'alliquha akhassu min muta'alliqil ilmi. Dan takluknya adalah ta'alluquhuma, takluk keduanya sama' basar itu lebih khusus daripada takluk dengan ilmu. Ho meuikat sama' basar dan ho meuikat ilmu leubeh beda bacut nangku. Sama dengan takluk sama' basar dengan takluk ilmu, meunyoe bak ureuëng beuet na kheun umum khusus. Istilahnya. Ha, nyan teukeubah mantong istilah nyan nangku. Adakala umum khusus min wajhin, adakala umum khusus mutlak, adakala umum khusus pulan-pulen nangku. Itu laén man. Artinya apa makna jih? Takluk sama' basar na takluk ilmu. Tapi bak takluk ilmu hana takluk meujan-jan sama' basar nangku. Ha. Ataupun teubalik nangku. Itulah makna jih umum khusus. Nyang meunan antara sama' dan basar, takluk dua peue sama' basar itu lebih khusus daripada takluk ilmu. Fa kullu ma ta'allaqa bihi sama' wal basar ta'allaqa bihi ilmu. Tiep barang nyang takluk sama' basar na takluk ilmu. Barang nyan na deuh neueu Tuhan, deuh. Barang nyan na deuh deungoe Tuhan, deuh. Barang nyan na neuteupeue Tuhan, teupeue. Nyan bak makna jih. Wala yan'akis, dan hana meubalek. Barang nyan neuteupeue lé Tuhan, sama dengan deuh neukalon. Barang nyan neuteupeue lé Tuhan, deuh deungoe. Ha, nyoe laén teuma nangko. Hana teuntée na, itulah makna jih. Jadi sama dengan jih, bisa jadi adalah barang nyan neudeungoe, neuteupeue lé Allah Taala, neukalon dan neudeungoe, Allah neuteupeue. Tetapi barang nyan neuteupeue lé Allah Taala, na meusti na deuh neudeungoe, deuh neukalon? Ya, ya na nangko. Dah contoh? Dah contoh? Ha? Meukleh nangko. Illa juz'iyan, terkecuali na satu-satu sisi nyang na. Kiban makna jih, barang nyang takluk deungon iéleumé, na juga takluk deungon jih sama' dan basar. Tetapi ya secara umum jih hana. Ha. Kon tafawut nyan nangko afrad. Afrad nangko. Artinya toh-toh nyang neuteupeue deungon iéleumé. Iéleumé takluk ho nangko. Takluk ilmu adalah inkisyaf. Ho takluk ilmu? Bak maujud, bak wajib, bak maujud. Ilmu adalah takluk bak maujud dan bak barang makdum takluk ilmu. Nyang na neuteupeue na, nyang hana neuteupeue hana. Nyang neudeungoe adalah nyang na, nyang hana. Ha, nyan ka bri beda kan? Ha. Wa nabbaha biqaulihi bi jami'il maujudat ala anna sam'ahu ta'ala wa basarahu mukhalifani li sam'ina. Kemudian adalah dapat kita simpulkan yang bahwa sama' dan basar itu takluk bak maujud. Meunyoe neukheun lé Teungku sama' basar meuikat ngon maujud, jeulaih beda sama' basar Allah deungon sama' basar geutanyoe Teungku. Sama' basar geutanyoe judah beda deungon sama' basar Allah Taala. Pakon keu nyang meunan? Karena adalah takluk sama' basar Allah bak maujud, sedangkan takluk sama' basar geutanyoe kon bak maujud. Pakon keu jak bak maujud? Barang nyan na, taeu hana deuh karena meusom. Barang nyan na, hana tadeungoe hana deuh karena ubit peugah haba Teungku. Meunyoe meunan, ho nyang takluk sama' basar bak maujud, itu sama' basar Allah, sedangkan atra geutanyoe adalah kon meunan. Wa basar ta'alluqi idza sami'na innama yata'allaqu 'adatan. Ka sigoe. Goe nyang keudua, geutanyoe nyang deuh tadeungoe nyang meusuara, nyang deuh takalon nyang meurupa. Di Allah Taala deuh neudeungoe meusuara meurupa, deuh neukalon meusuara meurupa. Ka dua goe beda Teungku. Pakon keu nyang meunan, id sam'una innama yata'allaqu 'adatan bi ba'dil maujudat. Ladôm nyang na deuh taeu, ladôm hanjeuet. Toh nyang ladôm nyang na deuh tadeungoe, yaitu nyang deuh tadeungoe aswat. Dan fi jihatin makhsusah, bak teuntée watée. Toh bak teuntée watée jih, yaitu beurayeuk dan kira-kira bék garu. Wa 'ala wajhin makhsusah, meujan-jan deuh tadeungoe, meunyoe angén nipeuet keu geutanyoe keunoe, meunyoe angén nitulak u tunong, sumik bak meuseujid nyan na deuh keunoe Teungku. Di Allah Taala angén ho nyang jak, deungoe teutap deuh Teungku. Tasurak ubit tasurak, Allah Taala teutap deuh deungoe Teungku. Itulah makna jih. Lé geutanyoe daripada wajah makhsusah min adam bu'ud, yang pertama, bék jiôh, wa sirri jiddan, bék ubit that, itu adalah syarat. Sedangkan wa basaruna innama yata'allaqu 'adatan bi ba'dil maujudat. Toh ladôm nyang deuh takalon wa hiyal ajsam, tuboh, wa alwan, warna, wa akwan, model. Dan geutanyoe pih deuh takalon fi jihatin makhsusah, beutôi bék kira-kira ubit that. Wa 'ala sifatin makhsusah. Nyoe kan droeneuh kheun tajam kan hana poh lé nyoe. Karena nyan peujeulaih-peujeulaih that meunoe nyang ka tapeugah mantong nyoe. Wa amma sam'u maulana, pendengaran Allah Jalla wa Azza, wa basaruhu, fayata'allaqani bi kulli maujudin, qadiman kana au hadisa. Neudeungoe zat droeneuh lé Allah Taala, neudeungoe. Neudeungoe zat geutanyoe, neudeungoe. Deuh neukalon zat droeneuh, deuh. Deuh neueu zat geutanyoe, deuh. Sama dengan inilah kira-kira sama' dan basar Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, fayasma'u jalla wa azza wa yara fi azalihi zatahul aliyah. Deuh neueu zat nyang tinggi, deuh neudeungoe zat nyang tinggi. Dan demikian pula deuh neudeungoe, deuh neueu wa jami'a sifatihil wujudiyah. Bina sifeuet Tuhan nyang na, deuh neueu nangko, na teuga, deuh, na deungoe, deuh. Óh peugét ujong bakri, wa yasma'u wa yara tabaraka wa ta'ala ma'a dzalika fi ma la yazalu zawat kainat. Dan kemudian Allah juga mendengar dan melihat. Maha Suci Allah Taala serta lagée atra bunoe hana bataih nyang kana, pat neudeungoe neukalon, fi ma la yazalu zawatul kainat. Sabe-sabe meu'oh hana, puatan deungoe neukalon zat alam. Pajan na kalon hana pri, pajan deungoe hana pri, kainat teuh kullaha. Ubena kainat deuh deungoe. Wa jami' sifatiha, dan ubena sifeuet asai jih na. Sifeuet jih itam, sifeuet jih ubeuet, sifeuet jih rayeuk, sifeuet jih mamèh, teutap neudeungoe dan neukalon. Sawa'un kanat min qabilil aswat aw min ghairiha. Baik dalam sisi suara atau kon dalam sisi suara, sisi adalah rupa. Ajsaman kanat aw akwanan. Baik yang sifat jih adalah bentuk jisim atau yang sifat jih adalah bentuk akwan. Makna sifeuet alam, yaitu akwan. Makna akwan, yaitu tuboh ureuëng, itu adalah akwan. Kemudian adalah beu-o nyang na bak ureuëng, itu juga akwan. Au alwanan, itam putéh, au ghairiha. Keusimpulan, Allah neukalon ureuëng, neukalon model ureuëng, neulihat warna ureuëng, neudeungoe ureuëng, neudeungoe rupa ureuëng, dan neudeungoe suara ureuëng nangko. Keusimpulan beda. Mana meunyoe nyang geutuntut bak geutanyoe lé Allah Taala peue atra? nyang geutuntut peugét beda Allah deungon alam. Hana peue-peue sama nama peue atra nyang na bak Allah deungon nama nyang na bak alam. Allah teumalon, ureuëng keumalon. Allah deungoe, manusia deungoe. Allah na, manusia na. Allah sidroe, ureuëng hana aneuëk sidroe nangko. Na peue-peue takheun? Hana peue-peue. Cuma peue cit sidroe nyang na bak Allah beda deungon sidroe nyang na bak geutanyoe. Deungoe nyang na bak Allah beda ngon deungoe nyang na bak geutanyoe. Na nyang na bak Allah beda deungon na nyang na bak geutanyoe. Nyang geutuntut. Oh ka lheueh ék tapeuglah mandum, artinya ka ék tapeugét perbedaan zat, sifat dan af'al, ka jeulaih Allah Taala adalah tunggal, hana sama deungon alam, lalu keumudian kiban Allah nyang hana sa ngon alam, hana geubi peugah lé. Han troh manusia lagée nyan. Pakon keu nyan han troh manusia lé? Kareuna adalah barang nyang hana rupa, hana teutuoh peugét, hana jihat, hana teutuoh gambar, hana teutuoh peugét memang tasawur. Meunyoe nan, zat Allah, zat kon jitasawur lé akal. Maka kareuna nyan hana geubi tasawur kiban zat Allah Taala nangko. Meunyoe nan, na ibarat kitab nangko. Ha, nyan bak lheueh. Na ibarat kitab wajéb ateueh ureuëng beuiteumé makrifah, nyang itu kri hakikat zat nangko. Nyoe na tulisan nangko. Ha, lé geutanyoe na tingkat wajéb ileumé makrifah. Wajéb ileumé makrifah, tingkat glah beutatukri hakikat zat nangko. Peue makna nangko? Antah lheueh tameurunoe-meurunoe beutatukri, nyoe ban Tuhan, nyoe nyang mana jih? Kan nangko, hanjeuet. Pakri cit beutatukri hakikat zat, ileumé nyang tameurunoe lé geutanyoe barô glah wajéb, troh bak tingkat beutaturi hakikat zat. Peue atra hakikat zat? Beuabéh. Meunyoe nan ileumé han abéh mukhalafah sama dengan gohlom sah. Pakri cit beuabéh tateumé nangko. Lam sisi zat beubeda, dalam sisi wujud beubeda, dalam sisi maujud beubeda. Seucara singkat mantong, lé maklum lé geutanyoe, beubeda antara adalah wujud Allah, beubeda antara Allah sidroe, ngon beubeda antara Allah ka neupeugét alam. Na muphom beda nangko? Yôh gohlom neupeuleumah alam lé Allah Taala sapeue? Allah sidroe. Antara ka neupeuleumah alam? Bék le nangko. Yôh gohlom neupeuleumah alam lé Allah Taala adalah carông. Antara neupeuleumah alam bék ka hana carông. Yôh gohlom neupeuleumah alam lé Allah hana teumpat. Bék antara neupeuleumah alam ka meuteumpat. Yôh gohlom neupeuleumah alam lé Allah hana model. Bék antara neupeuleumah alam ka na potongan. Nyoe jeuet nangko. Nyang keu barô mukhalafah nangko. Yôh gohlom neupeugét alam lé Allah Taala, pat alam, di ateueh Tuhan miyueb, hana. Uroe nyoe pih hanjeuet ateueh hanjeuet miyueb nangko. Yôh gohlom neupeuleumah alam lé Allah Taala kiban Allah, neuduek, neuéh, neudong, neujak, hana nangko. Jinoe pih hanjeuet meukri Tuhan nangko. Teungoh neuduek di ateueh keurusi, hanjeuet nangko. Meunyoe han meubeda nangko. Nyoe keuh nyang geupaham lé ureuëng wahdatul wujud nangko. Yôh gohlom peugét alam, Allah sidroe. Lheueh neupeugét alam kareuna Allah tukang peugét, na Allah lam barang geupeugét, ka ramé-ramé nangko. Ha, nyan jeuet nangko. Nyan ka jeuet ka troh mata nyan nangko. Wal qalam.